Puilano chini Kok TV ni koktwma o jotono lamsogo koktwma rok wngkha. Kamalpur to Khowai thanglaisu khaimani lahar kasujak kha tini Basaibari hati gana o. Phiyaba tamoni bagwi TUIRPC rok tini lahar kasukha hinmale borokni kaisa sanmung kotor sanmung tai borokni manthai sokthai tongmani no supungjakya wngmani hapang bai abono twi no tini borok sanmung sanlaiwi taisa borokni lahar kasumung kasulaikha TUIRPC rok. Borokni sanmung wngkha rabat buphang, nok tai borokni power tiller abo hairok sanmung tongmani, phiyaba tabuk bongni prothom bo hwnkhe bongni rabat, bongni bina pisari tongo, abo hai wngmani koktwma, phiyaba borokno dabi rinani hinwino, borokni manthaino rinani hinwino, phiyaba borokno signature riwi kwlang thangmani, Tiprasa Hamkrai Bedek Montri Rampodo Jamatia tai Khowai Hangkorni Hangkorpha DM bini bo signature kwlaijak, tai Tulasikhor RD Block BDO ni signature bini bo kwlaijak, phiyaba o manthai soktairokno rina hinwino kok riwi kwlangmani, phiyaba tabuk bo kok supungjakliya TUIRPC rokni o dabi. Haini bagwino borok tini watwino watwi hinya, satungno satung hinya hinwi borok tini lahar kasulai tongmani koktwma kaui phaikha chini Kok TV o. Phiyaba tai koktwmani bising saimankha, tini Champhuhar PS ni OC borokno samani, norokno DM ringo thangdi hinwi borokni Champhuhar PS ni gari baino borokno pachjona, Khowai DM nogo twlangwi thangmani. Phiyaba paithago thangmani yagulo borokno DM ringya hinwi sai mankha, norok tamoni bagwi phai hinwi borok swngjakkha. Abono twiwi borok tungphla lai phaimani DM nokni siming. Phiyaba, paithago borok toksa masa phano lai rwya, tei borok bo lai rwliya, tei gari gura bo lai rwya hinwi tongmani. Phiyaba borok aboni sal swkang hwnkhe, kisa swkang hwnkhe borok borok rokno laisurino tongmani kaisa koisu. Paithago DM ni o jagani phaiwi phano borok watwi manjagwino borok lahar kasulai tongmani Khowai to Kamalpur thanglaisu khaimani lahar. Phiyaba paithago tewaisa borokno DM ringma bai, borok thangma bai, borokno, solution kok saka, borokno manthai soktainani kok saka. A jagao manthai soktainani hinma jagao, aro tongo Tiprasa Hamkrai Bedek Rampodo Jamatia, tai, kwcham montri, MLA, Mebar Kumar Jamatia, tai tongo aro Khowai DM. Borok tini achuklai borokno ringwi borok koklam salai phaikha. Abono twino borok tabuk lahar kasumani borok agatoto rosaui rikha bwskangni 10 tarik jora naisingdi hinwi sama bai. Phiyaba paithago 10 din naisingdi hinwi sama bai tabuk o 10 dinni bisingtwi samung da chano chaya. Tabuk naising laijak TUIRPC bodol. Tini borok Teliamura block, Tulasikhor RD block, Mongia block, tai tini Khowai block, Poddobil block, borok pasta block twi borok tini, lahar kasu laikha. Naitongdi choya kwrwi chini thumui tubujak Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Freedom fighter long live! Against kebo thangkha hwnkhe kuno baili lai nungkha hwnkhe chini Poddobil block ni chini sengkrak rokno chobak. Chobak kotor chalikha! Chobak kotor chaliknai! Chobak kotor marinai! Chini manthai sanna bagwi chwng kebono kiriyo. Kiriyo, kiriyo. Chini manthai manna bagwi chwng kebono lachiyo. Lachiyo, lachiyo. ওকে, ওকে, ওকে। ফোন করছে, কয়ে সাক্ষাৎকার দিমু কয়ে যে দিনে অ্যাপ্লিকেশন দিতে। Freedom fighter long live! Chini manthai marinai. Yakhai choba kotor cholinai. Chini beneficiary ni rubber plantation ni chini manthai maya sak chwng lahar kasumung yakarya. Chini manthai marinai. Yakhai choba kotor cholinai. Cholinai. Information pore chwng phai tongo sir. Kono DM, CM, ADM, kono BDO, zonal kono kwrwi sir. Kono borok information maya bo officer. Sir, chwng kis kibir ka sir, chwngno thoki rikha borok. Akon sir. Sabni oro phaimani wngkha, chwng Tulasikor RD block ni hoite joto returning chini silai twi phainai freedom fighter rok, chwng pot oborot onirdishto kalni bagwi achukmani, hingkhai chini dabi twi salainani je chini rubber plantation ni beneficiary rokno rinani hinwi chwng bai koklam sanlainai hinwi tini chwngno oro nukmani, chwngno thokikha, oro kunu DM, BDO, zonal kunu urdhotona kwrwi, o DM office o phai sungmani kunu information obo hoi kwrwi, chwng tabuk khai teibo chini choba kotorma thansinai, chwng oboni bagwi tabuk chwng kiphilwi thang tongo chini road block khaimani jagao. Norokno DM da oro phone khaina har? Ehe, chwngno DM saya, chini Champar PS ni Boro Babu sir, OC sir, chwngno sawi bongni gari baino chwngno tub phaikha, chwng o hisabwi no oro chwng phaikha, phaimani pore chwng oro kunu sothik chwng manphailiya. Mane Champar PS ni OC no DM phone khai ro. Oro norokno rohordi hinwi. Phiya phaimani bisingtwi norok manlailiya. Manlailiya. Tai norok oro tai kubuni department no swngma bo abo hai information kwrwi norok sajago. Kwrwi hin sao chwngno. Do, hambai. Chwng tabuk chini achukma jaga chwng thansinai pot oborot o Basaibari o. Hambai. Sakari, tini ni nokni o je main uddesho mul, norokni je tini oro watwi manjagwi, satung manjagwi norok tini je oro tonglaimani, lahar kasulaimani je Kamalpur to Khowai lahar kasulaimani. Tamoni uddesho nokni aboni main reason tamo? O, chini obono chwng oro tini lahar kasumung wngkha je chini labour beneficiary rokno tabuk sakbo riyakho chini Tulasikor block under ni tei chini pasta block tongo, obo hai o block ni bororok tabuk sakbo chwng mayakho, emon Podobil block, Koilampur block, Khowai block, Mongia block, hingkhe tei chini Tulasikor block, je pasta block. Hingkhe chini beneficiary rokno tabukbo rijak yakho, chwng phung 9ta ni hoite tabuk sak lahar kasubo chini kunu somosya somadhan wng yakho. Chwngno ekbar bujai thaiching 12ta rogo chwngno DM sahab ni hinkha hinwi thangkha. Chwng thamani pore DM office o thangkha, chwng chini TU, RIPC, chini returning group ni hoite soi jona protinidhi, er pore chwng DM sahab ni aro thangkha, bini chamber o thangkha, ADM sahab ni aro thangkha, chwng sungkha sakha, borok saimaya, bongni aro kunu amtwi hai information kwrwi hin samani pore khaino chwng aroni hoite kiphilwi phaikha, tabuk sak jorabo chini o bepar twiwi lahar kasumung chini je labour beneficiary ni chwngno body noi riyoi rinai riya, amo tabukbo chwng oro kunu saibosto kunu wngya. Norokno je DM ringwi thango hwnmani, norok je DM office o thango hwnmani, DM le norokno phone khaidi sahar, naki ba tamo khe sahar, ba DM ni khukni hoite da norok khnaka? Chwng DM khukni hoite khnaya, chini Champar PS sa, o wngni chini Boro Babu sir bo chwngno saka hwnkhe bini gari baino chwngno saka hwnkhe chwng bini gari baino thangkha. Bo Boro Babu abo? Gari baino. Bo Boro Chini Champar PS ni OC sir Sukrumoni sir, bini kok baino chwng Mane bo hwnkhe DM bai kok salaijak hin sao? Borok DM bai kok salaijak hinkha, chwngno pathok rihordi, bongni protinidhi no hwnkhe chwng chini OC sir ni kok baino chwng thangwi phaikha. Thangma le norok bo gari bai thang? Chwng chwngno bongni PS ni gari baino chwngno twlang thango. Er pore norok DM office o thangmani pore o norok tamo sajakha? Chwng sungkha norok boro phai tam dorkar tam kam o kok si chwngno sungra ba. Swngnai sabo swng DM da swngna sabo? DM ya, bini DM ni PA rok bini chamber ni jeta o je section office ni o jaga ni borok rokno chwngno saka, ADM sir ni aro bo thangkha, chwng aro bo sungkha, borok othocho saimaya, chwng kunu amtwi information maya, chwngno kwcharmani o kok saka hwnkhe no chwng phaikha. Phaimani yagulo norok er pore tamwi phaikha? Chwng Je borokni thangmani malkhung bai da phaikha na bo bai thangkha? Chwng borokni thamani malkhung bai chwng phaimaliya, bongni malkhung kisa derajak hinoi chwng kubuni gari auto romwi Derajak thangphuru norok abai da kawi thang na kebo phaiphuru bo da phai nai mani na phaiphuru khe derajak sao thangphuru khe thangwi mano khe abo tamo wansuknai norok? Amo bai chwng to amo tabuk tamo wansugwi sachinai, chwng to sanani moton to chini thani ke kunu si nuhurjakya, thangphuru khai to chwng thang mankha, phaiphuru khai to phaimaya, amo to engine manwi derai phan mankha na, chwng abono kha bai no maniwi chwng kubuni gari romwi phaikha. Hwnkhe norokni je o je santai manthai sanlai thani o, norokni bo block ni tamo tamo pod ni borok sabo sabo tong tini manjak kha oro? Chini Tulasikor block ni chini block president bo jotono tongbaio, block ni committee ni je sodosyo secretary rok bo tongo, tei sodosyo rok bo tongo, tei Poddobil block ni block president rok bo tongo, Noni Gopal Debbarma, tei Mongia kami ni block president bo tongo, Nijor Debbarma, tei hingkai chwng chini oroni jeta protinidhi rok jotono tongbaio oro, je beneficiary bo chini labar ni jotono tongbaio oro chwng chini. Watwi manjagwi phano chwng chini je dabi maya sak, chwngno kuno ekta likhito riya sak, je urdhotona kormokorta rok je din tarik chwngno rinani nangano, umtwi dino, umtwi dinni hoite norokno rijaknai hinwi chwngno likhito riya sak, chwng lahar kasumung tabukbo chwng yakarya, yabo yakar glak. Sal bwswkni bagwi norokni mo gosiwi naharjaknai, je lama kasunani manthai maya sak, je phaiya sak hinwi sal bwswkni bagwi gosinai? O, chwng to sajakno puila lahar kasuphuru je chini manthai chwngno kok riwi likhito riya sak, chwng o nirdisto kalni bagwi chwng pot oborot khainai hinwi chwng swkangbo saklaio, tabukbo saklaio. Tabuksa jora tei norokni je o kasutaio, je norokni tini o watwi manjagwi tonglai thani o norokni kunu kebengmung rok phaikha, mo hai khe kasulai tongmani kaisa, Kamalpur to Khowai thanglaisu khaimani lahar kotor belai kheno national highway lama tongo, belai kheno timang choli lai tongmani. O lahar rogo kunu mo hai rok je ta kasudi ba police prosason ni bisingtwi rogo norokni kunu abo hai jwngjal rok da achai? Emne khai to police prosason ni hoite to tabukbo chini kunu uporo jwngjal achaiya kho. Chwng santi susto bhabe no tabukbo chwng lahar kasulai tongo. Hingke norokni mo tabuk je watwi manjak tongmani, je DM phano phaiwi ba SDM phano phaiwi, gosiya sak jora twi, norokni mo lahar kasumani mwthakjak ya? Mwthakjak ya, chwng kasuwi no tongnai. Tabuk jora twi kebo phaiya kho? Phaiya kho tabuk sak jora twi. Chwngno kebo naiphaiya kho, naharya kho. Chwng oro watwi pamtwi manjagwi no kosto khaino chwng oro lahar kasulai tongkho. Chamung le norok bo bahai khe chalainai, je phung ni simi kasui tongmani tak dibor baikhlai thangkha, norok bahai khe chalainai? Chwng tabukbo chini chanani rok kunu arrange wngya kho, chwng ekmatro asa chini manthai dabi labar chwng jahate mannani wngthu, mankhaino chwng kosto khaino oro tabuk tonglai tongo. Tamo tamo dabi o tong, emne rubber simi da dabi na tai tamo tamo dabi o tong nong nabo? Hinwi chwngno labar no swkang rinai, er pore rubber ni pore to chini nok bo tongo, nok ni pore chini power tiller bo tongo, sudu power tiller ya, tei phigari, tei gotari, amo bo chini returning ni package o tongo, amo to tabuk bo bastobayon wngya kho, i labar wng tongmani se, wngmani se, chwngno tini khwna khai tini o. Ar aboni bagwino norokni tabuk o je jwngjal achai tongo, je manthai sanwi bo manthai rijakya hapangni thani o. Hwnkhe hapang rok bai to tabuk je norokni bwskang salo, thangnai salo norokno je soi rok kwlang laimani, norokno risinai, ahai wngsinai hinwi rimani, phiya ba tabuk bo riyani bagwi norokni belai kheno jwngjalo achai tongmani koktwma. Haino bwle. Haino. Hwnkhe tabuk norok naisingwi tongo hapangno, dati dati nokni abono supungwi rinani wngthu je gosimani no. Chwng teibo kha khaio, chwngno chwng phainai mas 2 tarik, 8 mas 2022, chini Tribal Welfare Minister borom gwnang Sir Rampada Jamatia bo phaioi, bo gosijak, bo to kuno chwng political hinoi chwng oro wngmaya, bo to chini sara Tripura ni no Tribal Welfare Minister, joto sara Tripura rajyo basini no bo minister, o hisaboi no bo tini chini oro phai kok rioi akonoi kwlang thangkha. Hingkai chwng kha uansugo, rajyo sorkar to chini package no rioi no rikha, kintu jara official achugwi samung khai tongnai rok se chini obono obo hai khaio. Chwng to asa tongo je chini manthai no borok ba rioi no rikha. Hingkai abono twi no norokni tabuk jwngjal achai tongmani ta. Hingke norokni oro kunu political ni issue bai norokni o kasumung kwrwi. Chwng kebo bai gwdalya. Political issue bai chwng kunu kasumung kwrwi. Chwng obono chwng sao je kunu government Tripura hasteo phaithun, chwng o government no chini manthai, chini odhikar, chini jeta chukti potro o agreement tongmani, ATTF chukti, TNV chukti, NLFT chukti, chwng jotono oro joto sengkrak rokno chwng oro tini ei lahar kasumungo tongo. Chwng chini manthai, chwng agami dino bo sanoi thanai, chini manthaino chwngno ma rinai. Emne norokni mo chukti je khlaimani, je norok hokang balwi norok je hapung hatai makhugwi tonglai phuru, dophani samung tang tonglai phuru, norokni je chukti potro khlaijakmani, bo hai khe norok chukti potro khlaijak, buphuruni simi khlaijakmani mo? Mo to 98, ATTF 1993 o to wngo khaikha, aphuru bo chukti potro khaikha, are TNV 9, 88. Tei to borok je cylinder 88 o phai chukti khaikha, aro bo chini chukti o tongo, amo government prosason thani jotono tongbaio proof, borok bo niji sai mano. Swarashtra doptor hoite, Chief Minister hoite jotono ribaimani, joto document no tongo chini thani, agi chukti potro wngmani. Chwng sei chukti onusare no chwng tabuk mungsa mungsa khai chini manthai no chwng sanwi tongo. Hambai. Chwng sababik jibono kiphil phainani swkang chwngno sorkar, government, ain kanon, prosason chwngno samani tongo, norok sababik jibono kiphil phaibaidi. Haikha hwnkhe norokni sadharon am nagorik silai phano teibo barti sujug subida rijaknai hinwi chwngno kok rimani. Othocho chwng tini chini hok odhikar manthaini bagwi se chwng tini oro lahar ma kasukha. Nini sinimung khe? Ani sinimung Pranab Debbarma, ang ATTF ni. Tamo poto tong nwng je bol Tulasikor block ni? Tulasikor block o to block committee ni sodosyo no, sadharon sodosyo no. Do. Tamni twi tini lama block ma khalaikha norok tini? Belai belai hambai thani hai. TURITC bai tini kobokjak chini beneficiary, rubber, hai khe bibhinno chini je tongo, that scheme, abono twiwi chwng tini bisi kolokma chini thani je sorkarni approve tongo, joto chwngno je DM hoite tini block joto je kisu chwng approve mamani yagulo bo je chwngno tini je rubber scheme no twi chwngno kasui tonmani, abono twi rubber plantation scheme main bishes khlai khe abono twi chwng tini road block khailaio. BDO office o thangkha khe zonal office o thangni hino, zonal office thangkha je BDO office o thangwi naidi hin sajago, abo hai khe chini kebengmung belai nukjakma bagwi chwng tini chini soi dabi no adai khlainani bagwi chwng tini road block ma khaikha TURITC ni torof theke. Chwng obono sanai, jehetu chini dabi no dati dati rinani wngthun, jotokhon dabi riyasak porjonto chini tini road block obo hai khe tini indefinite period ni bagwi onirdisto kal obo hai khe chwng tini road block ma khaio. Hinkhe tabuk bo borok phainai phiyego? Tabuk chini kormokorta rok thangjak DM officer bai malainani, borok tamo wngno tabuk chini je kaham khe signal, red, green signal sok phaiyako, kaham message phaiyako. Thangjak kok salai tongo chini okra rok. Borok phaimani yagulo bahai message phai tongo, aboni yagulo chwng chinta khlainai. Norokni je tinini o je lahar kasumung eba nokni dabi, norokni bobo hai wngkha tini je Khowai DM thangwi norok tamo sajakha DM bai? Belai hambai Kok TV no. Chwng thangkha, DM bai malaikha, DM tongo, ADM tongo, tai BDO tongo, JDO tongo, tai chini borom gwnang Memar Kumar Jamatia bo tongo. Tei chwng abo achugwi salaikha, siddhanto nalaikha abono. Hingke je estimate je wngkha chini borom gwnang bukung bara hamkrai montri Rampada Jamatia je chwngno sanction bo mane wngkha soi rimani, mane sanction khai rikha. Hingke aboni yagulo tabuk phan sok paiyakho. O phan ni bagwi borok ri maya. Hingke saka chwng sir, chwngno soi ridi, din tari ridi. Hingke bo sao, thik ase, ang to ani yago rang kwrwi, ang bai khe nongno soi riwi din tari ri manai. Kintu phan phikle ang already rinai. Hingke to borok gosika 10 din bisingo no sanction copy chwngno rinai already abo hai. Hingke chini leader bo saka, chini GS Anando sir, thik ase, norok salai di. Hingke mo hai khe tong tong ya. Hai de ba o kok saka, hingke aboni bagwi to chwngbo gosika. Onek kisu kok saka teibo. Hingke tabuk je o Durbo Sadhan Jamatia, Omri Reang, o kok bo saka. Je minister soi rijak, abo simi se borok approve khainai. Hingke ahaino o boi, ahaino beneficiary thangwi rimani borok approve khaiya. Kok bo saka, chini kubui kok kaham no. Dol to pat pat. Bobo rio, bobo rio, hingke pala mai ang lai tongo, wngkha official bo. Aswk no official leru hinsa borok, sapuljak. Sapul mapul, phaiphuru khe le chini bumui phai TURIPC, joma riphuru khe bong tamo Durbo Sadhan Jamatia, Omri Reang hinwi borok rwlai. Abo twi no tini DM sabo saka, chwng te minister soi sara chwng kuno accept khaiya. Norokni je lahar kasui tongmani jagani hoite norokno je nuhunwi norokno ringnai ba sabo ring, DM da ri? DM no nuhurkha chwngno direct, bo nijeno saka chini GS no, GS sarkha, thangdi norok jesa khaino thangna nangnai. Bo kok saka. Hingke ang bo saka chini GS no, Chini president no sakha, bo thik no wngkha, nwng abo kaham no sakha. Tabuk khe norok o lama kasukmani? Hwnkhe withdraw khaisidi, chini sir rok borok. Hwnkhe chwng abono withdraw khainani digi thang tongo. Chwng tabuk kok salainai chini je beneficiary rok bai, abo chwng withdraw khainai. Tak yakrai nai. No je DM ni hoite norok je ringwi norok thangmani, norokno 10 tarik somoi rimani ba 10 din somoi rimani. 10 din somoi ni bisingo norokno beneficiary ba norokni manthai no riya hwnkhe norokni bwskango samung bo bahai tangnai? Bwskango samung tang to chini okra rok bai chini je GS president tongo, chwng borok bai salai no nanai siddhanto nanai ta. Jodi so abo wngwi bo? Abo wngya hwnkhe to borokno uansuknai chini okra rok, leader rok.